Me a ungil ta sils, e ungil sueleb, e tiang a Meang el Chais. Sel kot el Meang el Chais er chelecha el ongeru el ureor, ngii a 14 el kebesengil a kot el buil. E ng mla er ngii a babier er a lilechesii a Kyle Mason Ongesi. Ngkang a legislator at large er a Imeliik State Government. E lilechesii a babilngel el mo er a Minister of Justice, Honorable Oilouch, el oker er ngii er a teletelel a ureor er a blil a bulis. Ng uaisei a doltirakl er a llach el milkedmokl me a lechub e ng regulation el kildmeklii a obis er a Attorney General er a section 3(8) er a Rules and Regulation er a Ministry of Justice. E ng kmo el uase political activities. Ng uaisei a rechad el oureor er a Bureau er a Ministry of Justice a diak el kirir el mo candidate for a public office. Diak el kirir el ousbech er tia el obis er tir el mo chad er a politics. It's political activities. Ngka el Mister Legislator Kyle Ongesi er a beluu er a Imeliik a miluches el mo er a Minister of Justice el oker er ngii el uase ka mo terkeklii a llechul a ureor. Le Lieutenant Eriich, ngii a ta er a milengilt el mo legislator er a beluu er a Imeliik, a lieutenant er a blil a bulis. Me a omengiuam er a llechul a blil a bulis, e ng diak el sebechem el bulis e mechad er a politics. Diak el sebechem el ousbech er a klebulis er kau el oupolitics el mo uchul e a klungiaol a di mei er a bedengem di kau el ta. Doltirakl er a simbung e a legislature er a Imeliik a dirkak lebetik er a mo speaker er ngii. Di doltirakl el ochur e a Lieutenant Eriich, ngii a legislator er a beluu er a Imeliik, a obengkel a majority. Me tia el babier a lsekum ng a Minister of Justice a henzi er ngii, me a Eriich a mo diak el sebechel el legislator, e ng change a teletelel a organization me a caucus er a state er a beluu er a Imeliik. A uchei er a kibo er tia el Meang el Chais e aki uludengua el mo er a obis er a Minister of Justice el oker er ngii el uase ngera henzi er kau el kirel tia el babier. E a ngike el milkingel a Ministry of Justice a uluuchais el uase me lmuut er chelecha el taem e ng dirkak a henzi er ngii. Engdi chelecha el taem a minister, a minister a ngar er a ta er a meeting, me sel bo lemerek e ng kirir el me henzi er kemam. Di me lmuut er chelecha el taem e ng diak a henzi er a Minister of Justice. Me ng belkul a uase a state government er a Imeliik a ultuil er a caucus er ngii er a Minister Oilouch. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a beluu er a Ngeremlengui er se er a Sebadong a mlo kldibel e medolii a ngike el milengilt el mo governor el Miss Ilolang Remengesau el mo serve er a ongeru el term er ngii el governor er a beluu er a Ngeremlengui. Doltirakl er a Meang el Chais e a ketengel a beluu er a Ngeremlengui el mo kldibel e swear in er a rokui el milengilt el dimlak a mondai er tir. E tir a ngiltii a governor er tir el redil. E mo kldibel e ngiltii a speaker er tir el redil, me a vice speaker er tir el redil. Tia ketengel dubech er a beluu er a Ngeremlengui me a state government er a tedei el redil a mla rurt er a government er a beluu er a Ngeremlengui. Kid a ulemes er a politics er a Ngeremlengui el kmal mle mesisiich, belkul a uase a remechas er a Ngeremlengui a mla take over er a beluu er a Ngeremlengui er a tekoi er a politics. Dirrek el doltirakl a ta er a Meang el Chais e a beluu er a Melekeok a dirrek el mlo er a swear in er ngii. Me ngike el mle governor e liluut el mengilt el Governor Polloi a mle swear in er ngii. Dirrek el doltirakl er a chais e ngike el mle speaker el Silverius Tellei a liluut el mengilt el mo speaker Me a kabelment er a Melekeok a di mle osisiu a deruchellel er tia el mlo merek el administration me a chelecha el administration. Doltirakl er a Meang el Chais me a simbung, e a Reklai a mlo teloi er a majority, e ngiltii a Silverius el mo speaker er a Melekeok State Legislature. Dirrek el doltirakl er a Meang el Chais e a tekoi er a klekangkodang er a beluu er a Belau me a ralm el mo er bab er sel 71 el buil. Ng di simbung a ouchais el uasei ng di ng mei el lmuut er chelechang, e ng dimlak bo el dart el telael a okiak er tia el mlo merek el rak. A Belau a mla ta el bo el turk er a 160 el telael. E ng di chelecha el rak, me tia el mlo merek el rak, e a tekoi er a klekangkodang a ngar er eou. Ng di ng 31 el buil, me a 32 el buil a mlo er bab, ng di ng dimlak lengelakl er a dart el telael. Belkul a uasei a beluu er a Belau a dirk ngar er eou a klekangkodang er ngii er a bekord a 60 el telael er a ta el rak. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e sel kmeed er kid e sechelid el beluu er a Taiwan e merreder er ngii a mle eldingel er a beluu er a Belau. A mlo er ngii a sengkio er ngii er tia el mlo merek el Sunday, e ngike el President Tsai a kmal mle klou a sengkio el nguu er a beluu er a Taiwan me liluut el mo. Doltirakl er a chais e ng mlo er ngii a sengkio er a Taiwan er a lsal mesisiich a mondai er a Hong Kong me a klou el China. Me sel uldasu el uasei kede oldak aika el beluu er a mainland China a dimlak el sal sorir a rebetok el chad er a Taiwan. Le kede medengelii a klou el beluu er a Sina, a tekoi er a ilmokl me a techall a diak el sal ua bebil er a beluu er a beluulechad. Doltirakl er a ta er a Meang el Chais e ng mla er ngii a bekord el dart me a derengel el chad er a Sina el bla le arrest, el mla er a simbung el bla le arrest er tir a kabelment er a Belau me a Ministry of Justice. El tir a olab a tulusekol a bakutsi, to internet gambling. E tir a mle arrest er tir le te mle uasei tirkang a diak loltirakl a llach, te mla melemall a llach, le tekoi er a bakutsi a diak lekengei er ngii a beluu er a Belau. Doltirakl er a chais el tilobed me a omesodel a Vice President e ng uasei tirkang a kmal betok el chad me ng kired el di melseterir e lmuut el oderuklterir el mo kairirei. Doltirakl er a delegate er a Beliliou e ng tilobed a cheldechedechal el uasei ng kired el otaut a llach el mo er a ikel kot el kuk er bab el sebeched. Ng diak el sebeched el di ngoititerir tirka el chad el mei e di define er tir. E tia moktek er ngii el casino a doluusbech er ngii el mengesuseu er a Belau el mo mesuk a betok el udoud. Me ng osisiu el cheldecheduch e a kabelment er a Belau me a Senate me a House of Delegate a lechub meeting e omdasu el uasei kirel ungil bo derellii a amendment el osisiu er tia el llach me a ikel di teblong klou el gambling casino license er a beluu er a Belau bo el 10. Me a lsekum te betok a rechad el sorir el ousekool aika el mesil, e le mei er a Belau. Me lmuut er chelecha el taem e ng ngar er ngii a teblo el kombalii el oulicense aika kid el license er a gambling casino. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a ngar er ngii a kekerei el ngalek er a Belau, ngka a ngklel a Georgina Mead Bells. Ngka a bla le swear in er ngii el mo Assistant Attorney General er a beluu er a Belau. Ngka el dil a mla er a skuul er a Maris Stella, tuobed el omelemii a skuul el mo chad er a llach. Me chelecha el taem e te mle swear in er ngii me ng pride el mo er a rechad er a Belau, ng ngar er ngii a ngalek er a Belau el mla mo chad er a llach e mei me ng mo Assistant Attorney General. E ngka a ngelekel a ochedal a former Vice President er a beluu er a Belau, Tony Bells, e ngelekel a ochedal Inaria Bells. Congratulations el mo er a Bells family er a ngelekir el mla mo Attorney General er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a President a uldersii ongtil el mo er a klou el olbiil House me a Senate. Lolengit er tir el uase bo mkengei me mrullii a llach e bo lsebechel a government me a el mo smiik a loan el bo lousbech a rengalek el redil me a remekekerei el chad el tir a semeriar el omekdubech a beches el siobai er tir er a beluu er a Belau. Doltirakl er a chais e a Olbiil er a Kelulau a mesuub er a teletael. Ng di critic a uase ngera me te di mekekerei el chad me a redil, ng diak el bek el chad. Ng ungil tekoi el mei er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e tirke el betok el ngelekel Belau, ngelekel a Micronesia. Bek el bedengir a redil er a Micronesia a mle er a Belau el meldingel er sel merael el chisel Palau Aquarium er a Big Creek. Tirkang a mle omes er tia el teletelel a aquarium er a beluu er a Belau er a lukel a klengar. Me te mle meseked er a beluu er a Belau er tia el mlo merek el Sunday el osiik a rolel e te kuk mo mengetmokl a teletelel a belurir el kirel sei. Dirrek el doltirakl a ta er a meang el chais e a PPUC a ultebedii a cheldechedechal el mo er a rechad er Oreor el rokui el uase sel chemares el sewer er a medal a Bank of Hawaii el omeriokl el me tuobed. A bla el mereched a rechad er a PPUC el mo mesang e snake er ngii. E mlo metik er ngii el uase ng mui er a chelechol me a komi a uchul me ng mechetingit aika el baeb. E kid a medengei el uase ng tilobed er a tekingel a PPUC er a bo lomeriokl a ralm a kikiongel er a ice box el uase ng tia el mechut el baeb a uchul. Me a PPUC a olengit er kid el uase bo lsebeched el kerekikl me lak doltuu a, lak dolechel a telemellel tia el baeb. Dekaingeseu el mengetmokl er ngii el di merekong el mo iuid er tia el ureor el mo er a meklou el baeb. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a President er a beluu er a Belau a lilechesii a babilngel el mo er a oungerachel me a merreder er a government er a beluu er a Indonesia, Australia. El olecholt er a sebekreng er ngii me a kngtil a rengul el kirel a seseb el mla soiseb er a beluu er a Australia. Doltirakl er a meklou el chais er a beluulechad e ng locha ta er a kot el klou el seseb el mla soiseb er a Australia me a beluulechad el me lmuut er chelecha el taem. E dirkak el mad me a President a di lilechesii a babilngel el mo er a Prime Minister er a Australia el ouchais er ngii el uase a Belau a obengkem el osiik a rolel e kede kaingeseu el mengetmokl er tia el teletael me a seseb a diak lolemolem el ngar er ngii er a Australia. Dirrek el President er a beluu er a Belau a lilechesii a babilngel el mo er a government me a President me a government er a beluu er a Taiwan. Lolecholt er a kngtil a rengul el kirel a helicopter el mle crash el ueltak er a betok el ngar er a bab el chad er a government er a beluu er a Taiwan. Se a beluu er a Belau me a government er a Belau a dirrek el obengkemiu er tia el kerior bo lsebechel a tirke el surviving member el dimlak el mekesang. Dirrek el President er a beluu er a Belau a lilechesii a babilngel el mo er a Republic of Marshall Islands, beluu er a Marshall, el kuk congratulate er ngike el mleches el mlengilt el mo President er a RMI. Kid a medengei el uase tia el mlo merek el government er a RMI e ng mle redil a President er ngii. El ngike el milengilt el mo President er a RMI a ngklel a Kabua. Ngka a ngelekel ngike el king er a RMI. Kabua, Kabua. Dirrek sel mo mengulebongel e a President a dirrek el lilechesii a babilngel el mo er a President er a Indonesia el kuk dirrek el lolecholt er a sebekreng er ngii me a kngtil a rengul el kirel a beluu er a Indonesia el ngilasech a eleb er ngii. President a oureng el uase ulekum aika el meklou el telemall el mo er aika el belumiu e ng sebechel el mekedmokl me ng diak el betok el klengar a remiid. Dirrek el sei a meang el chais, e kemam a ngar tia el meang el chais a kmal ungil a rengmam el mo sebechemam el dirrek el ouchais el uase a klukuk er a ta el klok e ngike el candidate el mo president er a beluu er a Belau, Mister Alan Seid, a mle kongei el mer tia el program, e kuk melecholt er a uldesuel el kirel a candidacy er ngii el kirel a beluu er a Belau el rokir. Se prepaid program, e a dengua er kemam a 775-0206. Me a lsekum e ng ngar er ngii a uldesuiu me a kermiu el kirel a candidacy er a Mister Alan Seid, e ng sebechir el dengua el mer sel taem, me omuchel er a 1 el klok er a klukuk el ongedei el ureor el 15 el kebesengil er a kot el buil. Ak lmuut el oureng er a ungil beches el rak el mei er a rokui el chad. E sei a Meang el Chais, e kom kmal mesulang. Sel mei el ongeru el ureor, e ngak a Ioel Toribiong.